Malɛ, malɛ, ji̱ ŋäthä Kuɔth. Cä yɛn diaal ner gua̱nhikun diaal ti yɛn thi̱n. A liak te Kuoth thi̱n ci kɔn nööŋ rɛy ca̱ŋ ɛmɛ. Dee kɔn Kuoth la̱a̱th te luaac kɛ ta̱a̱ in cɛ bäth kɔn kɛnɛ yuɔp in cɛ yuɔp kɔn. Ci lɔcdan tɛth kɛ ɣöö cɛ kɔn bo̱th rɛy ŋi̱i̱c kä mi ci wä. Kɛ jal gaat Ithɛrɛl ëë bo̱th Muthɛ kɛ jiɛn in kä Egypt. Kɛ jal in rɛy duaar. Ci kɔn ɛ pa̱a̱r kɛ ɣöö jal ëë jäl kɛ gaat Ithɛrɛl. Ɛ jɛn jal ɛ jäl kɛ kɔn bä rɛy tëëkä nɛmɛ. Kɛ rɛy wa mɛ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ Kuoth cɛ yacdɛ min cɛ yac. Cɛ a nyɔkɛ. Cɛ yac, cɛ ruac kɛn Abraham, kɛ ɣöö ba kuayku ba kɛ naŋ rɛy muɔ̱ɔ̱n. Yac ɛmɔ kɛnɛ pa̱r wec, kɛnɛ nyɔk. Mɛni mi cɛ ŋot tëë kɛɛl kɛ, cɛ kɛ bo̱o̱th ni rɛy muɔ̱ɔ̱n. Nɛmɛ ca ba̱ny kɔn bä lat ɛmɔ ɛ Kuäär Yecu. Yac ɛmɔ ɣöö bi Yecu bɛ dhil luny nyɔk kɛ kui̱dan. Banɛ dhil ja̱l ɛnɔ bä ce̱tkɛ ja̱l ëë jäl kɛ gaat Ithɛrɛl. Bi Yecu ben kɛ ɣöö bɛ kɔn bi naŋ. Cɛ kɔn tiɛm ja̱l an rɛy wa mɛ. Cɛn i̱ canɛ liŋ ni kɛ juɔk i̱ caŋ. Tɛmɛ nyɔk bä ɛ gi̱ny mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ca ka̱m kɔn kɛ ja̱l Jacua wut ɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛn ci Kuoth ɛ yac. Canɛ ja̱l Muthɛ kɛ gaat Ithɛrɛl canɛ jɛ nɛn rɛy duaar. Tɛmɛ banɛ ja̱l Jacua lɛ nɛn kɛ wut ɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n. Ɛ thäŋ mi teti nɔmɔ jɛn go̱r ɣöö banɛ ruac kɛ jɛ mɔ. Kɛn kɔn wä nhiam banɛ pal. Kuoth Nhial kɛnɛ piny, lɔcdɛ tɛth Kuoth puɔ̱ɔ̱rä, kɛ cakɛ ben nhiamdu. Bakɛ jɛ ben liak, bakɛ jɛ ben puany. Bo̱th kɔn diaal gua̱di̱n gua̱nh kɔ kɛl kɛɛli. Käm nɛ riet ku gua̱di̱n kɔ ba ciaŋda. Käm nɛ yiëëdu gua̱di̱n kɔ bikɛ bo̱th. Kɛ te diaal la nɛy kɛ, ɛmɛni ɛn cuɔpdiɛn lo̱cni kɔ. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Gua̱a̱ cäŋɛ bi kɔn ruac thi̱n. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö jɛn tuk ŋi̱i̱cä lɛthɛndan ɛn banɛ ŋi̱i̱c kɛ pɛth da̱ŋ diɔ̱k. Ruac kɔn kɛ kui̱ Jacua. Jɛn tukdɛ ŋi̱i̱cä nhiam. Banɛ kulɛ ruac kä cäŋɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Jɛn banɛ ruac thi̱n ɔ. Cɛ tha̱a̱ŋ ni tin ba ya̱c ni guäl. Kuoth cɛ ruac kɛ Jacua. Ruac Kuoth kɛ Jacua kɛ tin cɛ cumɛ. Kɛn go̱o̱r ɣöö banɛ liŋ tɔ kä banɛ rɔ pal piny. Kɛ jal Jacua kɛ ŋuuni cɛ jek tɔ. Ɛŋu ci Kuoth ɛ cum Jacua? Ɛŋu go̱o̱r Kuoth ɛmɔ? Ɛŋu lätdɛ Jacua? Kɛ ja̱lɛ rɛy dumni, rɛy wi̱i̱ni, ɛmɛni cuɔpdɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n. Kɛn go̱o̱r ɣöö banɛ diany tɔ rɛy pɛn te bi bendɛ. Mi mori tɛkdan tëë kä Jacua cio̱kä 1, bɛr 2 kɛnɛ bɛr 3. Ɛŋu cɛ lar ɔ? Bɛr 1. Kɛ kɔr lieth kuanyä Kuɔth Nhial ni Muthɛ. Cu Kuoth Nhial ruac kɛ gat wutdä mi cɔali Nun ni Jacua. Mi mɔ wä läät Muthɛ. Kä cuɛ jɛ jiök i̱, ci kuanydä ni Muthɛ thil. Täämɛ ji̱n ku ki̱i̱ri Jɔr-dɛn ŋok yɛn ɛ nɛy ti̱ti̱ diaal. Wiaa ni muun in wä in wa ka̱m kɛ kɛn gaat Ithɛrɛl. Kä ce̱tkɛ mëë ti kamädä da kɔn ɛ Muthɛ. Cä mun in bia wä thi̱n ka̱m yɛ ni kɛɛliw. Amin. Kuoth cɛ ruac ɛmɛ la̱t Jacua. Cɛ jiök in ɣöö bia wä rɛy muɔ̱ɔ̱n. Ce̱tkɛ mëë cä ya̱c kuanydɛ ni Muthɛ. Kä ci Muthɛ ci gua̱a̱thdɛ cɛ thuɔ̱k. Ci Kuoth cɛ la̱t ka̱m Jacua. Cɛ poth. Cɛ cum. Cɛ la̱t rieet ti buum Jacua. Ɛn wädiɛn tëëkɛ ti ci Kuoth kɛ yac kɛ ja̱l in rɛy dɔaar. Kɛ Kuoth la ya̱cnikɛ la ka kä mɛ nɛɛkɛ la nɛɛkɛ la kɛn a jek. Ɛn mɛ ci Kuoth ɛ yac. Kɛ mun, mun mi ŋut Kuoth, mi ŋun Kuoth ɛ jɛn. Kuoth ɛ jɛn ŋun mun ɔ, ɛ jɛn kämɛ gaat Ithɛrɛl. Ɛ jɛn la gua̱ndɛ mɛn thuɔ̱k ɔ, ɛ mun. Kiɛ thöpɛ la muc kɛ kui̱ gaat Ithɛrɛl. Kɛ cɛ kɛ mɛk. Kuoth nhɔkɛ nɛy diaal. Ŋäc kɔn ɛ ni rɛy jal lan kɛ gua̱a̱th ŋi̱i̱cä mëë ci wä. Ɛn ɣöö mun tëëkɛ ji̱kɛ. Dok ci Kuoth ɛ ɣɔ̱n. Ɛn ɣöö nɛy diaal ëë te rɛy muɔ̱ɔ̱n. Cɛ kɛ moc kɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö dee kɛ rɔ ri̱t. Duundɛ ɣöö kɛn kɛ rɔ ri̱t, cikɛ ŋuɔ̱t lät kɛn jiäk, cikɛ ŋuɔ̱t pal kɛn kuth guäyni, ŋuɔ̱t ni kɛn wäkɛ rɛy dueeri. Ci Kuoth mun ɛmɔ cu rialikä kɛ kui̱ gaat Ithɛrɛl. Kɛ ɣöö cɛ kɛ mɛk. Kuoth thilɛ do̱r kɛl mi nhɔkɛ kärɔa. Duundɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ba la̱tdɛ, ba la̱t kɛ nɛy tin liŋ kɛ ruacdɛ, nɛy tin ŋa̱thkɛ jɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö bɛ ka̱n bɛ ŋun kɛ do̱r mi cɛ mɛk. Ala Yecu Kritho. Ɛ jɛn ram mi kɛn kɔn ɛn ca rialikä ɛ Kuoth kɛ ɣöö bɛ do̱r ɛmɔ bɛ mɛk kɛ ɣöö bɛ tɛm bɛ la̱t. Kɛ ɣöö ba kɔn kɛn. Nɔmɔ jɛn la̱t ɛ lät Kuoth. Ci Kuoth mun cu rialikä la muc kɛ ɣöö bɛ ka̱m gaat Ithɛrɛl. Cɛ kɛ cu nyuɔ̱th ɣöö duɔ̱ɔ̱pɛ ba mun cieŋ ɛ jɛ. Amäni duɔ̱ɔ̱pɛ thop kɛ mun kɛ jɛ bä. Cɛ kɛn diaal cɛ kɛ luay. Cɛ kɛ la̱th piny. Kɛ ɣöö ba ŋa̱c mun ŋuɔ̱n kɛ jɛ di. Kä ba cieŋ di. Cɛ kɛn diaal cɛ kɛ la̱th kä guir. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö kɛn ya̱c ni Kuɔth. Ci kɛn ɛ tɔ baaŋ ɛ thilɛ gua̱a̱th mi läthɛ kɛ thi̱n. Kuoth la ya̱cnikɛ la ka läthɛ kiɛ la ka kämɛ nɛɛkɛ. Nɛy diaal tin ŋa̱thkɛ jɛ la ya̱cni Kuɔth ɛ kɛnɛ jɔc kɛckɛ. Bɛ cu jɔɔc rɛydiɛn rɛy lätnikiɛn ɛn ɣöö ci Kuoth cɛ ŋuan la̱t kɛ nɛɛkɛ, cɛ ti gɔw cɛ kɛ nyuɔ̱th kɛ nɛɛkɛ. Ɛ jɛn ci kɔn ɛ nɛn kɛ jɛ mɔ ɛn ɣöö ya̱cni Kuɔth tëë kɔn. Kɛn kɛ ben baaŋ bekɛ kɛ nɛy tin cɛ mɛk. Kɛ nɛy tɔ ci jɔɔcni kɛn baaŋ ɣöö ti kɛ ŋa̱th. Ɛ jɛn in la Kuoth ya̱cni kɛ a thöp kɛ jɛ. Kɛn ŋɔaani diaal ɛ tɔ̱ la kɛn ɛ tuɔɔk kɛ ɣöö ti Kuoth kɛɛl kɛ nɛɛkɛ. Kuoth mi tëë kɛɛl kɛ kɔn bi ya̱cnikɛ bikɛ dhil jɔɔc rɛydan. Bikɛ dhil jɔɔc rɛy lätni kɔn. Kɛn ya̱cni ti ci Kuoth kɛ rialikä kɛ ɣöö ti Kuoth kɛɛl kɛ kɔn. Kɛ ɣöö ti kɔn kɛ ŋa̱th. Kuoth cu te kɛɛl kɛ kɔn kɛ yiëëdɛ. Bɛ kɔn cu bo̱th rɛy lätni diaal tin ci Kuoth kɛ rialikä kɛ kui̱dan kɛ ɣöö bɛ kɛ la̱t kɛ rɛydan. Kɛn tɔ̱tɔ̱ nyuuth kɛn ɣöö ti Kuoth tëë kɛɛl kɛ nɛɛkɛ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö jɔɔc ya̱cni Kuɔth kɛ nɛɛkɛ cɛ jɔɔc kɛ ja̱l gaatni ruɛl rɛy dɔaar. Ni kɛ ŋuɔ̱kdiɛn kɛ yiër rɛy dɔaar. Ci Kuoth kɛ ben bo̱th. Kuoth kɛ ben muɔ̱ny mac kɛ buay mi jäl kɛ kɛ wäär. Kɛ cäŋ däär ci Kuoth kɛ muɔ̱c kɛ ti̱k mi kum kɛ piny. Kɛ ci cäŋ ɛ bi näk. Ci Kuoth kɛ ben muɔ̱c kɛ pi̱w bä. Ci Kuoth kɛ muɔ̱c kɛ kuän. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ya̱cni Kuɔth tëë cɛ ka̱m kɛ tëë ci jɔɔc rɛydiɛn. Tin la jɔɔc kɛn nɛɛkɛ. Kɛn ŋɔaani diaal tɔ̱ ɛ kɛn ɛ jɔɔc. Kɛn ɛ Kuɔth mi ti Kuɔth kɛɛl kɛ kɛ. Ti diaal tɔ̱ ɛ kɛn ɛ ci kɔn kɛ nɛn rɛy dɔaar kɛ jal gaatni ruɛl mi jäl kɛ. Kɛ ci Kuoth rɔɔdɛ nyoth ɛ jɔɔc. Kuoth kɛ yuɔ ka̱m gɔɔydɛ. Kɛ yuɔ nyuɔ̱th nhökdɛ. Cɛ ka̱m kɔc lɔaacdɛ. Nɔmɔ bä ɛ jɛn in ci Kuoth dhil rialikä bä kɛ kui̱dan. Kɔn buɔ̱n in jɔak. Ɣöö bi ya̱cni tin ci Yecu kɛ ba̱ny kɔn bikɛ dhil tuɔɔk rɛydan. Bikɛ dhil jɔɔc rɛydan. Bi kɔn dhil ja̱l kɛ kɛ. Banɛ wä rɛy ɣɔaa. Kɛ banɛ ya̱cni Kuɔth banɛ kɛ yuɔ̱th banɛ kɛ nyuɔ̱th nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn kua ja̱l gaatni ruɛl ɛ pa̱a̱r kɛ ja̱lan ɛmɛn täämɛ rɛy ɣɔaa. Ko kɛn gaat Ithɛrɛl mi thilɛ Kuoth rɛydiɛn ɛni. Ɛ ci Kuoth cɛ te kɛɛl kɛ kɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi di kɔn kɛ guic kɛ jɛ kɛ nɛɛ Kuɔth. Dee ka pa̱a̱r kɛ do̱r diaal ɛn kɔ̱kiɛn. Tin ca ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ta̱a̱ Kuɔth kɛɛl kɛ kɛ. Cikɛ jɔɔc ala nɛy ti ca lɛy ti tekɛ dääk kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ta̱a̱ Kuɔth kɛɛl kɛ kɛ. Nɔmɔ nyuɔthɛ ni ɣöö rɛy ja̱lan ti Kuɔth kɛɛl kɛ kɔn. Cieŋ Kuɔth kɛɛl kɛ kɔn rɛy teekädan, rɛy lätni kɔn diaal ti Kuɔth rɛydan. Pɛrɛ kɛ ya̱c ci Yecu ɛ lat. Mɛ ci Yecu ɛ lat kä Mɛthiu. Cukɛ 28. Bɛ 42. Ci Yecu cɛ ya̱c cɛ ba̱ny kɔn. Ɛn ɣöö ɛn ɛ kɛɛl kɛ yɛn i̱ ciaŋ. Amɛn i̱ guur ɣɔaa. Amin. Ɣöö Kuäär Yecu ja kɛɛl kɛ kɔn ni ciaŋ. Amɛn i̱ guur ɣɔaa. Ɣöö banɛ wä rɛy ɣɔaa kɛ banɛ thuk Kuɔth banɛ kɛ wä la naath. Banɛ kɛ wä thöp. Banɛ kɛ wä nyuɔ̱th naath. Banɛ gɔɔy Kuɔth banɛ jɛ wä la naath. Banɛ ya̱c ni Kuɔth. Tin cɛ ka̱m kɔn bikɛ jɔɔc kɛ rɛydan. Banɛ kɛ wä thöp. Jɛn ku Yecu kɔn lɛ jiök ɛ jɛ mɔ ɛn ɛ kɛɛl kɛ yɛn i̱ ciaŋ. Amɛn i̱ guur ɣɔaa. Kuoth tëë kɛɛl kɛ kɔn kɛ yiëëdɛ. Yiëë Kuɔth ɛ jɛn in bo̱o̱th kɔn. Ɛ jɛn in cieŋ kɛɛl kɛ kɔn. Rɛy lätni kɔn diaal ti Yiëë Kuɔth tëë kɛɛl kɛ kɔn. Yiëë Kuɔth ɛ jɛn ram in bo̱o̱th kɔn. Ɣöö mi luni ɣöö mi ti Kuoth kɛɛl kɛ naath. Ɣöö mi ŋäth kɔn min cɛ lar. Kɛ min cɛ lar ɛ jɛ la tëkɔ. Kɛ nɛy tin Krithiani. Min ci Kuoth ɛ rialikä, min ci Kuoth ɛ lar ɛ jɛ la tëkɔ. Kuoth cɛ Jacua cum. Cɛ cum ɛlɔ̱ŋ rɛy la̱t ti kɛn la̱t kɛ jɛ. Kɛ cɛ jiök ɛn ɣöö bumni kɛnɛ diaal te bi rom kɛ ji̱ tɔ̱. Thil ram bi tuŋ bi gɛw. Thil ram bi nyi̱i̱ŋ kɛ ji̱. Thil ram bi rom kɛ ji̱. Kɛ bɛ nɛy diaal tɔ̱ bɛ kɛ puɔ̱t. Kɛ ti Kuoth kɛɛl kɛ jɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛ tiam kɛ jɛ. Kä ti Kuoth kɛɛl kɛ jɛ. Kuoth mi tëë kɛɛl kɛ kɔn, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba kɔn tiam kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mëë ka̱n Jacua tiam rɛy jal, rɛy wi̱ni tëë jɛɛl kɛn kɛ. Jɛn ɛ Kuoth ɛ kulɛ cum kɛ jɛ a bum ni ji̱n. Cu dual. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱. Kuoth mi tëë kɛɛl kɛ ji̱, thilɛ mi la ji̱ a tiam. Kɛ ɣöö jal in kɛ ŋa̱r Ithɛrɛl, ŋäc kɔn ɛ ɣöö ka̱n kä ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱p dee kä. Kɛ ɣöö cikɛ nɛy ti jiɛn cikɛ rɔ rialikä. Kɛ nɛy ti duŋdiɛn la̱t kɛ jiɛn kä Ijip. Thilɛ ŋi̱i̱c kiɛ training kɛ kui̱ dee kä mi ci kɛn ɛ ka̱n. Kä thilɛ kɛ kuak ti dee kɛn kɛ tɛɛr ko̱r. Mi ci ɣöö ti Kuoth kɛɛl kɛ kɛ, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn rɔ luäŋ ɛ jɛ ɛ bikɛ yiëëth kɛ naath. Kɛ ɣöö thilɛ kɛ ŋi̱i̱c kɛ ɣöö cikɛ dëëcni. Jiɛn kɛn la nɛy ti pɛɛc ti la̱a̱t. Kɛ ɣöö ti Kuoth kɛɛl kɛ kɛ, ci Kuoth cɛ ko̱riɛn cɛ tɛɛr. Jɛn kä Kuoth lɛ cum ɣöö nɛy diaal a bä ri ŋuci tɔ. Thilɛ ram mi bi gɛw a bum ni ji̱n. Cop ni rɔɔdu. Kɛ ɣöö ɣän a kɛɛl kɛ ji̱. Ce̱tkɛ mëë cɛ te kɛɛl kɛ Moses. Ɛ jɛ ta̱a̱ ci Kuoth ya̱ cɛ mɔ nyɔk thumni kɛ jɛ bä cɛ ka̱m Jacua. Kɛ ɣöö bum rɔɔdu. Ɛn bä te kɛɛl kɛ ji̱. Cu dual. Nɔmɔ jɛn la ŋa̱thdan bä. Kɔn ji̱ ŋäth kɛn tɛm. Ɣöö Kuoth ca kɛɛl kɛ kɔn. Cɛ kɔn cum mi cua dual. Ɛ cäŋ te ɣɔw di bä. Ɛ cäŋ tiam ɣɔw kɔn. Ci kɔn bi dual. Kɛ ɣöö ti Kuoth kɛɛl kɛ kɔn. Banɛ dhil ja̱l ce̱tkɛ mëë ci Yecu kɔn ka̱m yac. Ɣän ɛ kɛɛl kɛ yɛn i̱ ciaŋ amäni guur ɣɔaa. Nɔmɔ a ci ruec wi̱i̱dan. Ɛn ya̱c ɛmɔ ɛn ɣöö Kuoth ɛn Kuäär Yecu ja kɛɛl kɛ kɔn kɛ yiëëdɛ. Kä ya̱c ɛmɔ cɛ bä bath amäni bendɛ. Canɛ jɛ li̱p ɛn Kuäär Yecu. Cäŋ banɛ ja̱l rɛy ɣɔaa ɛ bɛc bɛc ɛmɛ. Ti Kuäär Yecu tëë kɛɛl kɛ kɔn. Nɛmɛ ɛ cɛn dee kɔn ɛ liŋɔ kɛ cɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ nyɔk ɛ loc thi̱n kɛ banɛ jɛ wä liŋ kä banɛ wä rɛy bä kɛ ŋi̱i̱cni te kɔ̱kiɛn. Ɛn ɛ Kuoth malä a te kɛɛl kɛ kɔn diaal. Palnɛ. Lar kɛ ji̱ thil luaac Kuoth thiak kɛ cikɛ bo̱th kɛ cikɛ yop. Tënɛ kɛɛl kɛ kɔn diaal. Nhökdu kɛnɛ gɔɔydu te kɛɛl kɛ kɔn rɛy lɛn kɔn diaal. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin.